Premier rêve, première suite, l'oiseau. L'oiseau n'a pas sa laideur dans le ciel bruni, quoi qu'en dise le rêve magnifique, au centre de deux soubresauts et au fond du jour. Un autre mystère à l'impact des compagnons, dans la vigueur de la création brutale, sans souci des approches hardies, au rire de la solitude et de tous ces visages, partis en moi-même, sans rien rejeter des ordures que je déplace d'une manière à l'autre, dans l'univers accompli des écoutes qui sèment à tout vent et qui poussent au plaisir des scissions, en plus de tout le reste, et j'en passe. Le spleen, rouge des écrits translucidés aux fables du noir, contrée historique des Éphèses hargneuses sous la coulée vibrante des ruisseaux d'antan, toute beauté brumeuse semblable à la pluie saxophonique des rivières où tous les sons coulent à flot. Que reste-t-il d'enfoui sous les décombres d'une flamme nue et de son lot de cirage orangé sous la pleine lune turquoise et de cœurs contestés? L'arrogance des marées implacables qui ne bougent plus dans l'irréalité des jours, à croire que l'absence n'est toujours qu'un acquiescement, le spleen en témoignage d'un grillon d'accords lorsqu'il me tient. L'étreinte louve, surpris d'aberrances éparses, plus lentement que la Méditerranée se referme, je m'en vais davantage, sans limite mathématique ni cachette systématique, avec l'apparence seule d'avoir tendu une traverse et créé par parthénogenèse un biceps au bord d'une fleur, dans la forêt des druides où les hasards ruissellent des cerveaux d'alpha, en comparse de bouquets d'ardoises, sur la plaine intense de mes égalités héréditaires, à brûle-pourpoint de mes défaites sans problème. Et puis, l'hirondelle amoureuse des segments de l'aile, sur sa plume s'envole plus haut, au bout des quais et des bateaux ailés, qui s'élancent pleins et extrêmes vers un doux nuage ouaté de polyvalence cubique, pour rétablir l'équilibre entre le mort et le vivant et jouir pleinement de son corps qui s'adhère au volage et à la terre. Et puis l'absence lointaine avec ses fleurs vermeilles et ses chalutiers âgés, sans sommeil au gré des amours lorsque rien n'a changé. Et puis, sur la terre et l'eau, au bout des cœurs penauds, s'entassent le bonheur et le passé. Et puis, as-tu vu, au fil du temps qui court, que la rosée s'étend au naufrage de la mer sous son baume immense et ruisselant? Âge. Quand la beauté s'inscrit sur le noir et que le blanc en redemande, messager du silence des dieux, pour puiser dans la sagesse des arbres, par leur feuillage reluisant, toutes les connaissances de mon âge, du vert mûri au rouge écarlate qui s'égare, pour mieux apprendre du crépuscule au jour, en sa tristesse seule d'échos confondus et de murs qui se brisent, comment croître l'amour dans l'âge. Perception du corps, de ce qui est, mine de prendre et d'être saisi. Mille feux en flammes se taisent et rencontrent l'avenir, qui survient tel l'ours dans son arbre, en complicité d'oiseaux sans excès, pour parler de ce qui filtre mieux que la foudre et ses tonnerres,
pour en parler allongé sur les étoiles qui scintillent, accroché aux lignes du monde, au firmament des cieux, avec une coupe dans la main gauche qui luit de lumière, débordante de fiel tel un vieux manuscrit, perception autour de moi pareille à la pluie, à l'eau qui sèche, un cœur qui germe, à l'écoute des pas de l'ombre qui laissent sur ma peau leurs empreintes profondes, telle la saveur du soleil dans son magma terrestre et son engloutissement bénéfique en mes entrailles, perception toute relative, pareille aux arabesques qui s'étalent sur le papier blanchi de soies écarlates, toute pareille au bruit des rues, en son sommet d'étoiles sur fond plat et tout au bout des rêves. Cœur. Voir en moi sans rien perdre, être frappé des mêmes causes qui s'avancent implacables, à me faire éclater en plaisir d'ironie sur cette planète d'ombrage, quand les métamorphoses sont prêtres, à me rompre des cris d'oiseaux pour des chants de saltimbanques, comme un imaginaire que j'attends, ébloui et silencieux de merveilles, affublé de lumière lente, et que l'aigle transparaît des ailes du papillon sonore, tracé en ovale fine, au va-et-vient des heures, au cœur, franchis tes gerbes de naissance. Tradition. Au fil du temps qui s'entremêle et des distances qui s'accentuent en moi-même, je vais sur un éclair avancé de la nuit disparue, psalmodier au ciel une mélancolie noire pamoisée d'une pluie cristalline. Des papillons oranges dansent dans l'éther au rythme des nuages entiers et fleuris. Dans l'accomplissement des sublimes découvertes, comme d'essayer une chevauchée nouvelle sous un ciel de pêche à la lune, avec des courants chauds, indice de mes préférences essentielles, qui rapportent tant d'histoires sur mes couchers solaires que l'aurore supporte avec peine la joie rayonnante de conclure, à s'en tenir aux éphémères absences, en un bain de saumure apaisé, au baume du couchant qui parfume l'espace, le temps d'une durée. Abîme et stupeur. Maturité des concepts translucides en flèches mouchelines, miroitantes au pied d'un arbre immense, que berce l'indifférence des 4 vents à endormir l'affût et la simplicité gratuite. Puis vient la fuite de l'écoute étroite et svelte, agile et silencieuse avec la pamoison des fleurs et des peupliers qui ploient sous le poids des hiboux. En tremblant d'arc-en-ciel téléphonique vers d'autres planètes, au bout des cils sautillants et de l'œil qui gobe tout. Ciel du pouvoir brillant, des rendez-vous implicites que j'attends, qui arrivent sans rompre et que je quitte sans effort, temple des faveurs reçues dans la pureté sans discernement des formes et des couleurs d'autres partances, heureuse découverte des regards qui s'accrochent dans l'éclair de l'éther et que j'entends parler dans les soubresauts de la nuit qui bat. Je suis sans voix de conséquence, je ne dors pas aux ombres de midi comme à l'avalanche du noir, puisque j'y suis et que j'y reste au silence ancestral des disparus. Toi, nul jamais plus n'a osé avec les temps qui changent, borné par le saugrenu des espaces en flèche sur la connaissance, douce chaleur en ma gorge déployée, sans jalousie des fraîcheurs, fruit sur tes lèvres écloses, étourdi par la rotation terrestre qui nous balosse
qui nous ballotte tous et toutes pour ces humanités certaines d'avoir répondu au silence par des mots plus purs qu'au petit matin, d'avoir osé des retrouvailles légères aux rêves des fictions, pluie comme dans Chagrin, car j'en ai revu de tous nos visages qui à l'horizon reflètent la même image, celle de nos pamoisons dernières qui jamais plus ne s'en iront. Touché, d'avoir forcé le silence à se taire, d'avoir été par-dessus la terre au gré des mondes en péril, le soleil au cœur, avec dans l'âme le levant qui se couche et se déplace, quand dans les jardins le monde se grouille de vivance étale pour rétablir les chances qui n'existent pas mais s'installent et qui combattent pour faire dans les hasards nocturnes et prometteurs les couleurs célestes de l'alchimie poussiéreuse des peintres de l'au-delà, qui voient telle une touche au front les arbitrages de l'excellence et de ses pourtours. Pause.